Pemerintah Kota Banjarmasin akan mengganti seluruh jumbatan berkonstruksi kayu ulin menjadi konstruksi beton, sehingga lebih kuat wan berumur lawas. Di tahun 2018 ini ada sekitar 15 buah jumbatan di lima kecamatan di Banjarmasin nang telah dilakukan pembangunan dari konstruksi jumbatan kayu ulin menjadi jumbatan beton. Masing-masing kecamatan ada tiga buah jumbatan nang dilakukan perbaikan. Pemerintah Kota Banjarmasin akan mengganti seluruhnya jumbatan berkonstruksi kayu ulin menjadi konstruksi beton, sehingga lebih kuat wan berumur lawas. Di tahun 2018 ini, ada sekitar 15 buah jumbatan di lima kecamatan di Banjarmasin nang telah dilakukan pembangunan dari konstruksi jumbatan kayu ulin menjadi jumbatan beton. Masing-masing kecamatan ada tiga buah jumbatan nang dilakukan perbaikan. Bahkan sebagian jumbatan nang anggarannya sebesar 3 miliar rupiah nang ditargetkan di akhir November 2018 ini selesai. Pembangunannya sudah ada nang tuntung, hanya sebagian masih tahap pengerjaan. Demikian dipadahkan Kepala Bidang Jembatan Dinas PUPR Banjarmasin M. Rustam, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 13 November 2018. Menurut M. Rustam, renovasi jumbatan kayu ulin di Banjarmasin tahun 2018 ini sudah ada sekitar 21 buah nang terealisasi, seperti Desa Sungai Gampa, Basirih, Tatah Bangkal, Kelayan Besar, dengan anggaran sebesar 600 juta rupiah. Sedangkan pengerjaan jumbatan kayu ulin yang dilakukan mulai dari renovasi ringan hingga total. Jembatan beton setahun 2018 kan ada 15 buah. 15 buah. Ya, tiga buah tiap kecamatan, kali lima kecamatan kan 15 buah. Oke. Nah, itu sudah terealisasi. Habis ya, Bang? Ada yang sudah selesai, ada yang tahap pelaksanaan lagi. Iya. Ada beberapa buah lah yang masih. Cuma akhir 2018 sudah selesai lah, dikira lah. Iya. Udah kelar lah. Kelar. 15 ya, selesai aja lah. Iya. Di ada deh, apa, akhir Novembernya selesai. Itu, Bang, memerlukan 15 itu memerlukan dana berapa kita keluar kemarin, Bang, terakhir, Bang? Sekitar 3 miliaran. 3 miliar. Satu jembatan itu berapa, Bang? Itu kan variasi. Oh, variasi. Kan ada satu kecamatan ke tiga buah jembatan. Tiga buah jembatan satu paket ngarannya kan. Oh, iya. Nah, satu paket nang tiga jembatan tuh kisarannya kan ada yang apa, 500 juta, Oh, iya. ada 600 juta, gitu. Pembangunan jumbatan beton wan renovasi jumbatan ulin, ujar M. Rustam, akan terus dilakukan pemerintah melalui Dinas PUPR hingga tahun 2019 mendatang, dikarenakan masih banyak jumbatan berukuran halus nang belum dilakukan renovasi.